Podstawowym znakiem islamu wcale nie jest popularny półksiężyc z gwiazdą. Najważniejszym symbolem tej religii jest zapisane po arabsku wyznanie wiary. Nie ma bóstwa prócz Boga, a Mahomet jest jego prorokiem. To właśnie szahada, formuła odmawiana w codziennej modlitwie i kluczowy warunek uznania kogoś za muzułmanina. Tymczasem półksiężyc z gwiazdą ma zupełnie inne korzenie. To późnośredniowieczne godło tureckie, które dopiero w czasach nowożytnych zaczęto utożsamiać z całym islamem. Co więcej, motyw ten pojawił się wcześniej na monetach bizantyjskich. Turcy, walcząc z Bizancjum, przejęli ten znak, a za panowania Selima I od 1512 do 1520 nadano mu rangę oficjalnego symbolu państwowego.